Baalanta balanxees Itophiyunna Sidaamu dagano ikko Itophiyu daga hawalle konni haaru dirira hawalle iillishi'ne Techonke qixxaawonni addi baxxiteyo qixxaawo qixxeessineeti daa''ataanonke widira ayyaana mitto mine marre ayirrisateeti ha'ne hee'noommona konne ayyaana kayinni ma garinni ayirrinseemmoro giddo'ne daa''ataanonkera techo baxxiteyo qixxaawo ha'ne shinqammoraati. Gara kuneeti hasi'noommo qae dangoommo yaate techoha konne 2013 maarote diriha Wocawaaro 1 ayirrinseemmohu Sidaamu daga giddo heedhanno dagoomu bissanni mitto ikkinohu kalaa Nuguse Gammadihu mineeti yaate. Isi ledo assineemmo keeshsho mitto widoonni tenne koroonu xisso noo yanna ikkase deerrinni ninkeno dandaaminke bikkinni umonke qorophine afoonna sano tu'nanni maakse horoonsi'ne hakkiinni saeennano anganke hayishshi'ne fanfenke agadhine dagankera ikkaaricho rosiisate ayyaanano insa magari ayirrissayi no isiwi dagoomu maa rosa yaanno shiqishateeti wo'naalleemmo seefana xaphooma qixxaawonke giddo kayinni ha'neemmonna hasaambeemmo mine maateno heedhe ayirrissayi yannara koroonu vayirise umose magari qorophite ayirrissayi no yaannohano hedote giddo worreeti ayirrinseemmo. Adda kuni haaru diri baxxeyo dirooti ninke Sidaamahono duuchare ayirre diro ikkasinni kayinni tini koroonu xisso lowo geeshsha waajjishanno deerra ikkite hadhanno daafira konne ayyaana baalunku mine minesi ayirrisaa woyte maatesi maatesi cella ledo ayirrisaa gede eote sokka assine ayirrinseemmo dangoommo qae e'neemmo. Hawalle 2013 maarote dira hawalle iillishi'ne yineemmoti. Hawalle ledo iillishi'ne. Anfummonte gede tini tayixehu koroonu xisso ledo amadisiisaminohunni mannu mannu ware mimmitu ledo sayisa dandiino mannu minesi calla maatesi ledo ofolleeti sayisayi noona tenne ledo amadisiinse ki'ne ledono ninke ayyaana magani ayirrisi'ne hee'nino yaate ki'ne ledo sayisateeti dangoommo. Danchaho hasaawanke assineemmo yannara kowiichi anfinte gede hasaawate loota injaakki daafira gobba fulle hasaawanke hasaambeemmo intaye barri hurbaati yannano iillitaano hurbaatuno illaano bununo fulayino daa''ataanonkeno mine minensa heedhe ayyaana ayirrissayi fanfensa agadhite heedhe maatensa ledo ayirrissayi noota hexxo assine ninkeno kayi insa ledo assineemmo hasaawa keeshsho hasaambe ka'ne higate gobbara fulle hingeemmo seefa gobba hasaambe hurbaatinke yannara kayinni koye dange hurbaaxxineemmo. Mitteenni duuchare kayinse hasaambeemmo daafira ayyaana ki'ne ledo mitte faayya gede sayinseemmo yine assi'neemmo gobbaanni kayinni nooricho hasaambe gunde ka'ne sagale iillitawote wirro dangeemmo. Danchaho alba ikkirontinni ayyaana duuchu ollu baalu woshshame mitteenniiti sayinseemmohu. Xa kayi tenne koroonu xisso kainohunni duuchu mannino lowo geya woshshame dayikkinni mineno maatete ledo xeertinyenke agadhine ka'neentinni hakkuyi garinniiti ayyaana ayirrinsanni hee'noommohu. Alba ikkiro olliichinke baalu tara woshshamme ha'neeti ayirrinseemmohuna xa tenne xissote ledo amadaminohunni ninkeno hakkuyi garinniiti xa oosichinkenna mini maate ledo ayirrinseemmo ayyaana ayirrinseemmo. Maayye gobbaanni kayinni hasaawanke gundummo gedensaanni wirro kamballe mine addi addi qixxaawerichono ayyaana mittee sayisate wirro dangeemmona gobbaanni hasaawa Keeshsho assine hingeemmo. Danchaho. Wo'manta Sidaamu daganna hattono Itophiyu daga hawalle 2013 maarote dirira haaru diri diru soorro ayyaanira keerunni iillishi'neeti yaate banxeemmo marro xaano ayyaana techo barra ninke ayirrinsayi hee'noommohu kalaa Nuguse Gammadihu mineeti yaate. Techo ayyaana ayirrinseemmo yannara mitto widoonni tini koroonu xisso hekko kalaqqino yanna ikkase deerri bashshoo gede qooxeessaho heedhanno qooxeessu daga gamba yiteenna mitteenni bashshoo gari iibbiyo gari ayirrisa nafa dandaa hoongiha ikkiro ninke kayinni insa ledo maatete ledo nooricho hasaambayi sayissayi daggu doogo albillitte noonsa lawishshaho kalaa Nuguse Sidaamu buni aana illachisheeti daddalisi aana bobbaasehu Tenne handaari widoonni dancha guma borreessiisseyo yinanni daddalaano giddo mittoho. Tenne sayisay doogga maa dayi doogga maa labbawo, horonsiray dayino tekinoloojubbana maa labbawo, albillittena Sidaamu qoqqowi ledo amadisiinse haammata handaarrara bobbakkawoti dureeyye hasiissawo, hattono wolootu qansootino togoo konni rosicho adhite jawaata hasiissano. Tenne ledo amadantino hajubba aanaati hasaawa assineemmo kowiicho keeshsho assineemmo yannara daa''ataanonkeno mine mine'ne heedhine harunsitinanni yannara fanfe'ne agadhitinanni ayyaana kayinni maatete ledo iibbiyo garinni ayirrissinanni yineeti hexxo assi'neemmohu. Ninkeno xa insa ledo noonke keeshsho widiraati seefu hingeemmo noorichi xaphooma ayyaanu amado ledo no amadisiinse heeshshonsa ledo nooricho rosicho ikkare wolootaho uyitaa yine hexxo assineemmo ledooti keeshsho assineemmo. Sidaamu Miidiyu Neetworke techono insa ledooti keeshsho assitahona xaphooma qixxaawonke amado togootaati labbaahu. Garaho tenne tayxeta ayyaana wona yitante gede tenne koronu xisso ledo amadisiisaminohunni haammata manna gamba assine ayirrisate ragaanni kaayyo dafi'noommo. Aantanno yannara kayinni tini xisso gobbatenni woy kalqete aani ba'u gedensaanni mitteenni gamba yine ayirrisa dandiineemmo, babbaxxewo ayyaana albanke heedhare ayirrisa dandiineemmo. Xa kayinni hanni hanafote qixxaawonke hanafo widira hinge ha'neemmona Nuguse isi ayeeti yaannohunni balanxe hananfummoro Nuguse dhagge qaaqqimmasi jammare hiittoo heeshsho sayisay dayino Nuguse isi ayeeti yine iso xa'mineenna hakka hinge hananfummoro. Ani Nuguse Gammada yaamameemmo. Ilamoommohu bashsho Sidaamu zoone nayina xa Sidaamu dagoomu qoqqowu mangiste Burru woradi giddooti ilamoommohuna hakkiichinniiti kawiichira dawommohu, ilame lophoommohuno hakkootina. Techo kayinni ayyaanaho ane mini maate ledo kowiicho ayirrissinara SMN haadhine kawira dagginoere lowo geeshsha galatanni ayyaanu tayxehu albaanni sayisummo doogono kulate albaanni balaxxe Maganono galaxxe saeemmori tayxe ayyaana baxxewore assawonkehu konne albaanni 160 diro wo'ma raarranni sharrammanni keeshshinoommota qoqqowonke adhinoommoho. Koreenu xissono ayyaanu lowo geeshsha iibbawokki gede assiturono ninke kayi minenke lowo geeshsha hagiirraamma ikkine tewo ayirrinsanni hee'noommohu. 160 diro raarranni sharrammanni ilamewuno ilamawokkihuno konne hajo macciishshanni yaadanni dayinoha netsaannete afi'ne ka'ne uminke umonke gashshinoommo diri maagisteeti kuni ayyaana ayirrinsanni hee'noommohu lowo baxxewore assawona. Ani kayinni ani heeshsho'ya wonaommo gede ilame lophoommohu Burraho yinanni woradiraati. Hatte akkaawera ilame lophoommo gedensaanni nigidete widira higeentinni daddalaanote ledo karsame daddalaa keeshshoommo. Keeshshona konne bunu loosira eummonkunni mito 9 dirooti ikkaa noohuna eummo jammare kaentinni bunu loosi lowo geeshsha tirfaammanna albaagiseno xiiwehanna diharoommo. Mikiniyaatuno Sidaamu buni woluudda bunnanni waaga ree hiramanna ane calla ikkummokki lowo daddalaano Sidaamuyiti buna tasfa murtawo geya ikkiteyo loosidhe galteyorino buna murte caate kayissawo geeshsha baala iillinoe. Mayira bunu 1 kiilo badalatenna dinnicha woroonni 2 6 birrira shama buna hirranna loosidhe galteyo dagankeno hexxo murte ka'e agurtawo geya iillino. Anino hakkuyi garinni buna macarrasha dageemmo yeemmo geya nafa iilloommo. Hakkuyi garinni loonsanni sharramma dawommo gedensaanni konne diro kayinni Maganu kaa'leenna አንደኛ hidhinummo woyite bunano bashsho gede 2 6 birri ikkikki 3 birri jammare 2 6 birri geeshsha 2 6 birri geya hidhineenna arso adderenke lowo geya hagiirraamma ikkita maassidha hadheeti mininsara hadheehu. Hakkuyi garinni ninkeno sammine albi gede buna batinye ikkikkinni shiimu buni aana silanchimma agarre loonsayi gedentinni Magano huucci'ne ka'neentinni hakkuyi garinniiti loonsoommohu. Hanni nuge hakkira marankera albaanni hunda qaaqqimmakkinni konne sayisitto yannara qaaqqimmakki yannara sayisitto yannara bunu ragaanni maricho mito mito woyite badheenni mannu xa'minanna kuliyonke garinni qaaqqu heere buna siinetenni madaabbaru mannu hidhaye sainona yaannona hatte yannara hanni hiittoo sayisitto rakki hundi hananfummoro. Danchaho መጀመሪያ yini gedenti buna umo ninke kiilotenni daayyenayi quchuminni hidhine burraho massineentinni malakku safarre mitto malakka hakkawaro shilingete irrayi laweyoena ninke 1 kiilo 3 birri hidhine mitto malakka 1 kiilo 10 birraati lawae hakkarano 10 hidhine Sajjoo malakka amaddawo mitte kiilona shilinge shilingete hirre 15 birra hirranni ani eeli farasho kooraho albaa amade abbeemmo ise hakko koske qixxeessinoommotera hakkoye malakku saffartawo hakki saffartaa hirtanna xa buna ninke maati xa albira suuqeno mokkorroommo wolereno magaazeneno baalare loonsoommona buna loosa hasiissanke yine ka'neentinni amaalamme wossa'ninummo hakki wossa'ninummo gedensaanni shiima loonsanni loonsanni tenne farashu hogopha jammarrummo umo farashu albaanni amande 12 kiilo abbine hakko koskete charachadhineemmo tenne hakkiichinni shiqqinummoti mitto farasho hogophine ka'neenti daayeedhine dodolaatinay gobbara massine hirray saffarreeti hirrayu xaasu saffarre hirranna ninkeno saffarre hidhine xaasu saffarre hirranni 2 farasho assi'nanni hattoo ikkinanni 3 farasho assi'nanni shiimare shiqqi yaa jammarrummo shiqqinummoti 15 te Sidaamu mannira Hawaasi quchumiraantinni baatto marra'ni yannara xa konne hee'noommo bayicho ninkera hakka woyte hatteene daddalinkenni shiimare ciirante akkaawete woyyaaweha saadano ce'ne mitoreno millinoommo daafira hakka woyteeti xa konne hee'noommo mine hakkawinni marra'neennanke dangummoti xa ninke albira bunankeno loonsanni qaaqquullenke massine ka'neentinni Hawaasi quchumira rosiisira hasiisaanke yine ka'neentinni 2002 maarote dirinni hakki burrunni fulle kawira dangummo hakki hakkiicho hee'neno akkaawete manni ledoontinni manna qarramire haqimenke faqqadure kaa'linanni 9 diro ani 1558 kayise 2002 geeshsha 12 kayise 2002 maarote diri geeshsha qabalete murricha ikke keeshshummo hakko heereno murrimmate heereno dagurroommo konne bunu looso loonsaa la'no wolereno badheenni loonsanni bunu looso loonsaa loonsanni tenne mereeroho shiqqinummoti kawira hingummoti koye hee'ne xa ma assa hasiissanke buna sekkine loosa hasiissanke yineemmoti fajjo xa'mino albaanni sammineentinni xaasunni farashunni hogomba moorre kontirobaande hogombeemmo Hatte yannara hanni hatte albi yannara farashu daayya quchuminni hidhitine burra haadhine hidhine yannara burro woradi giddo woy hatte yannara burru qabale giddo bunu loosamanso diloosamaa hiittooti? Hatte yannara mittore bunu yinayre loosamaari dino bunu loosamaahu daayya akkaawiralla loosamaa hakkiichinni ninke hidhine massine hakko dikkote characharreemmo suuqeno noonke minenkera hakkuyinni malakku characharreemmo diloosamaa bunu hakkuyi gedensaanni xa bunu loosamaa gede mannu sae saentinni buna kaasa jammari ninke akkaawira kaasa jammaraa woyte ninkeno jawaattella kaassella yinanna mannu kaasa jammari ninkeno xa konne buna halashshine loosa hasiissaa yine basho mitto farasho hidhineemmoha hakkoye woyte doogo poolise amadde hakkoyenni mulqite adhitannanke tizzi yaannoe daayye hogophine farashunni shantaweennete yinayiwa iillishi'noommoha hakki motorete shorrite hakkoye adhitunke anga adhiteenna baqqa hakkiichinni massineemmo yine dange kawi geya kassasammeenna hakkoye bunankeno qolli qollita xa hiissa hasiissanke yinummoti leda hasiissawo 1 2 kintaala characharrammonku lexxa hasiissawo yinanni lendanni lendanni kowiinni xa Oromiyaa qolle Dodola Asaasa Adaabba yinayiwa ha'nanni jaallanke noon hakkuri ledo duucha giira giddoonni fulla ha'nummo ha'nummoti higge woxxe xa kontirobaandete yinayi gede hattowa jammarrummo jammarreenna mitto waro hogombe ha'nanna Oromiyu killilera amadde buna makiinano xa hidhinummo ane makiini hogomboya makiinunku buna 10 kintaala gomboya adhitunke xa adhiteenna xa makiina sajjoo bara usurtu gedensaa makiinu anni daye makiina fushshiro yiteenna makiina hakkoye fushshammora mareemmo woyte ane usurtue 2 barra wo'ma ani usuramummo ani usurameenna insano kowii qaaqquullu gatikki jaalla'ya gattukki mannu baalu daye hakkuyi gedensaa koyeno gashshooti ninkewano kaa'leenna Oromiyu killile dawaawoleenna 2 barra gedensaa fushshita layinkita ani indoome bunaho yinayre diino daddaleemmo diino ageemmo yee hakko barri jammare xa buna dageemmo ani tewoge xa kayinni kuni buni daraja fule umikkiha ikkoye xa ageemmo yeemmoti xa nooe hakkuyi ageno degenno Ageemmo akkana hanni ise wange sa'neemmo ayyaana mitto widoonni ayirrinsanni hee'noommo hige haaru diro diru soorro ayyaanaati ki'ne ledo ayirrinsanni hee'noommona konne ayyaana ayirrinseemmo yannara daddalunna daddalaanote maatenna ayyaana hikkuyi gari amadisiisse la'atta yaannowa daankera albaanni Hanni maatekki giddo gashshaannikki yaate. Mittu kaajjadu gashshaannira kaajjado meyati badhesiino yine hendayina konne saysayi daye techo iille gummaama ikki deerrira mageehe irko assoommate hedatta gashshaannikkina yaanno hanni. Esh galatu iillosi Maganu ayyaana iillishenkehurana ani Sintaayyo Masalite yinae ani isira kaa'la saoommahu isi hare daanno woyte woroonni abbire hiranni abbi buna hiranni wona yiinte gedenni hogowe abbaa woyte hattee kiyokisenkera characharanni woxe fushshanni hakkoye characharoomma isira aanni hatte yanna hige bunu dino ninke gobbara burrahona hakkoye abbee buna characharanni hakkoye characharroe birra hadhanni haranni hattoonni danganniti geeshshi daraja iillinoommo. Galatu iillosi Maganohona hakkii sa'ne geeshshi daraja iilline sayite yawo hidhi karaamo yinanni qawalera hamashsho karaamo yinanni qawalera yawo sayite hidhi hattee sayitenni buna hidhanni hattoonni raa yaanni ti geeshshi daraja iillineentinni andeenya fulate daraja iilleho. Dancha ayyaana maatete ledo ayirrinsa yannara daddalaanonna ayyaana ikki gari la'atta daddalunna ayyaana ayirrisate amanyooti ledo roore anga daddalaanu manni mini disayisaawona tenne ledo noore hiikkoye araarsitine heedhinayi daggino yaanno hanni. Yawo ayyaanu yannano minenke ayyaana ayirrisi'nanni daddalu sa'aaterano daddalonke daddallanniiti ayyaananke ayirrisi'neemmohu. Bire koronu nookki yanna yawu maatete ledo ollaa woshshine gamba yineentinni ti ayyaana ayirrisi'neemmo. Xa kayinni konni koronu mikiniyatenni yawu maatete geeshsha mini manni geeshshaati ayirrisi'nanni hee'noommo. Hanni albaanni isi duucha kayise duucha jifo sa'ine dagginoyitana hanni wona isi gala nuguse kayisi woyte Oromiyaa hariwa hedeweelcho bunu amadame amadami gedensaanni wirro hakkoye buna tirsiisate isino makeenu ledo amadame hakkoye tirsiisate hari woyte isono amande surreena hakka woyte atera hiittoo jifo xaaddu yiranni hatte sayisitta yannara. Sayinsumma yannara hatte yanna yawo anino kawiicho qaaqquulli'ya ledo noommo. Bunu amadami yini yanna yawo ha'nummo ha'neemmo woyte bunu Oromiyu widoonni Gammachuuti yinanni qawale widoonni hige Worqaho yinanni bahari hakko mare usurami usurame keeshshi wona yiinte gede keeshshita yawo buna mangiste hadhitu makiini yaayito ditiramaa yaannota worrayi woyte makiinu ati dayittokki ditiramaa yitusi makiinisira haraa woyte yawo isonni usurtu usurteenna ha'nummo ninkeno motoreteeti yawo ha'nayihu Cirrete widoo hinge Bansira ha'ne Bansi widoonni Cirre lambe yawo Worqa sa'neeti ha'nayihu hakkaanni harummo anino hareentini yawo keeshshummo iso tirrayi geeshsha hige Maganu woroonni mannu galata rogawaddenyootisino hakko Oromiyuri lowori no kawi Bansino lowori hadhiyo hakka hakka hige leekki barrinni tidhami makiinankeno isono hadhine dangummo galatu iillosina yeemma. Bunu ledo amadisiisaminoricho buna lowo geeshsha baxattotaati leellishahu geeshsha duucha jifo xaaddanna daattona qaaqqimakkinni bunu ledo amadisiisaminorichi mayiraati isi togo buna agura giwitto hakka woyte duucha jifo xaaddannahe babbaxxewori xaaddannahe agura gibbe ga'midhe xaa geeshsha iillittoricho. Buna agura giwummohu አንደኛ lowo deerra iillehuno Sidaamu giddo buna loosehu mannaati. Anino afeemmohu ewel'ooti yinanni manni ninkehu jajjabba dureeyyenke buna loosseeti iilliteehu. Qaxxale kaeentinni nooreno laeemmo woyteentinni bunu gedee loosi dino. Konne buna kayinni itammanni itammanni loonsummoro ha'ne ha'ne diru woy xaadaonkena Magano huucci'nanna diru xaadaonkena agurroonke lenanni tayixe tirono woy daanno diro yinanna yinanna hakkiichinni cu'mi'ne aanaho hee'neennaati tayixe Maganu kaa'leennanke buninke umi deerra fuleehu hakku garinniiti buna diagureemmo yuummohu. Sidaamuno egennamehu bununniiti baqa. Koye bire sirbaano nafa Sidaama le bunna baale le gebsi isheeti yitanniiti sirbitahu. Hakkuyinni ninke Sidaama yineemmo woyte bunu gobba yaannonke xa Oromiyu gobba ha'neemmo woyte hiikki daggino Sidaamu Sidaama ke bunna ageri baalu Sidaamu wole gobbara noo manni baalaho axxeqaale Sidaamu baatto buna laaltawote gedeeti asse gammatahu. Hakkuyinni ninke lowo geya naaxxineemmo. Hakkuyira Konne buna saeorichi xa ninkera noori dino yineemmotenni wole daddalono wone ummo gede jammarroommokkiri dino duuchare mokkorroommo mokkorroommonku kayinni disataakkayo bunu geeshsha raayaannohu dinona hakkuyira lalono ce'noommo xaano ce'ne'noommo jawa lalo wolereno assinoommo kayinni bunaho yaa tayixe konne dirono xaadaho mittege kayisawono isooti bakka isi geeshsha wolere Sidaamu manni kuni xa la'nummo baalu jajjabbu manninke buna loose lopheyo daafira anino hakkuyinniti buna agura giwe raayummo. Maati bunu ge Sidaamu daga egensiisate qara illachaatina baalankawa bunu Sidaamu buna kayinsayi woy Sidaamu daga ka'a tenne handaarrati ge bobbawooto xa la'neemmo woy ayyaana ayyaana assawori giddo ayyaana ayyaana assawori giddo mittuno bunaho. Kowiicho mini deerri umosi xa la'nayi hee'noommo ninke ayyaanano eebbishi'nayi ayirrinsayi hee'noommona tenne bobbahoommo handaarira ani gummaamoho yite hedatto? Lawishshaho tenne investimentete handaari xa bunu aanaati roorenka loossayi nootto illachishshena ani gummaamoho yite hedatto? Lawishshaho mageeshshiti injo no konne investe assinayirichira bunu aanano ikko wole handaarira Sidaamu daga giddo woy Sidaamu qoqqowi giddo magee injo no yite hedatto? Magano galatu iillona albaanni bunu hee'reennanni mannu dino ma hatto yeemmo wote diloosawo manni hoogewona injo kalaqamu manni Sidaamu mannira injo kalaqamu manni gashshootu umisi injo dikalaqino halaale coyi'niro mayira Sidaamu buna mayinni xammandoyoro dianfoommona Irga Caffete buna Gede'ote buna Hararete buna Wollaggu buna yinanna ninke insahunni ninkehu lame ero xeerama konnira lowo manni lubbo hoogehuno no agure konne Hawaasi katami dubbo baehuno no industire cufehuno no arso addere caate kaaseyotuno no murte buna kayinni xa Maganunna tini latishshaame mangistenke dagguti hanni isi buna baalanka abbe la'nona hanni qammanso qammanseenna hiikko bunaati hanni xa woyyeehu hiikko bunaati yinayita aጠቃላይ Itophiyu giddo buna loose galtawo manni abbiyo አብዛኛው ኦሮሚያው buna loosawo Gede'ote Irga Caffete akkawaaweti Gujete Harerete Jimmu baala gobba hige bunu daanno affinoyina ninkehano shiqinshummo xa Sidaami bunano shiqinshummohu gedensaanni baalanka xawo fushshine la'nita Sidaamu buni umikkihano layinkihano sayikkihano shoolkihuno Sidaamu giddo noohalla Oromiya qole mazagabbeyo Sidaamu giddo sayite kontiraata adheyohuna Biraanu Tekilunayihuna shoolkihano lamalkihano settihano tonaa mittihano tonaa layinkihano Sidaamu buni ikki ta'ammire ikki kuni yaa meu manni giddooti mittu kuminna honsu xibbi honsayina ontu manni shiqino manni giddi Sidaamunnihu tonnu kawa lamalu settu daraja amade shiqinshi naamna shiqinshi yannara isi ninke kiironta eeseyo dinona waancu kuni mamira harawo yinanna lowo fixxicaati no ninke horonta deessine Oromiyu ninke adhineemmo Irga Caffe ninke adhineemmo Jimmu ragi Harare hatto yaanno Guje ninkeha yitawo mayira bashsho buninsa ninkehunni roore hiramanna faranje baala Guji bunna yineenna insahu goofi kawaati ninkehu hiramawo insahu mittu farasi lame kume hiramooti ninkehu mitto kume hiramawo konninniti godda'ammanni keeshshihu ninke manni xa kayi xawo fushshini woyte umihuno layinkihuno sayikkihuno Sidaamunnihu shoolkihuno fulaa woyte lowo geeshsha xa Maganu Sidaamaho kaa'liyo yaate kuni dini ninke dirooti Sidaamu dirooti bunu yitenni calla ikkikki wona ummo xa'monke higguunni layinki soodooti tinino xaaddeyonkehu tini umise qaxxalaa yannara lowo Sidaamu mannira tasfu no lowo manni faranje umikkiha ikkeworichooti hasidhahu uqinna afi'reho daanno baalu xa Sidaamu buna yinayi xa tenne saatera umosi Sidaamu buni lowo geeshsha albinni waaga ledeeti hiramaa noohu konniraantinni albaanni horaameeyyeno mannu ikka hoogiro xa konni ka'iraati tasfu noonkehu anino albaanni wona yummo gedeenti mitto dirono gana koma amadeemmo geeshsha umosi iilloommo yoommo'ne wona umo koma amade umosi aga agureemmo geeshsha iilloommo xa kayinni Maganu kaa'leenna ane buni umikkiha fulaa ane calla ikkikki Sidaamahooti ane anera dikkiyo Sidaamahooti Sidaamu bunnaati yinanna alameteeti ደግሞ fullohu Tenne ledo amadisiissenke lame kumenna tonaa lame maaro diro Excellency woy dooramino buni buna qeelootto kalqete deerri Sidaama riqibbe. Tenne qeelate injo kalaqiheri maati? Lawishshaho hiittoo tekinolooje horonsidheeti mayi gariiti shiqishsha yaannoha hanni tenne ledo amadisiisse xawisinke. Tenne kaayyora iillishehu umihu Maganoho. Layinkita kayinni albi soronni anino xa rosicho adhe kaenti ma assa hasiissawo jawa buna gamba assa calla ikkikkinni silanchimma gariwo buna loonse ka'neentinni hakkuyi aana sharrammo yine mini'ya maate ledono ooso'ya ledono amaalammummoti albi gede lowo buna hidhina honsoonke. 2010 maaro diro lowo buna gamba assine hidhaahu dhibeenna umosi dikkote honse agana iilliyo. መጨረሻ በቃ እና hidhaahu dhibeenna ተስፋ mursiisiyonke. Tayixeno kayi 2012 maaro diro no agurreemmo diagurreemmo xa Maganu tayixeno anni yaannonkere isi afeewona xa qayyarro albi looso hiissine qayyarro silanchimmate aana calla loonso yine wossa'ninummo ninke xa wossa'ninummo gedensaanni silanchimmate aana looso loonsoommo. Akkaawete noo manna buna'ne danchu waagi hidhineemmo'nena leewa calla xinqe waaho kaddinoonte xa xinqitine xaabbe koye makiinu hogombeenna maa abbinoyiha dihidhinoommo. Loosidhe galteyori xa xinqite xa gimboolu heereenna iibbado abbiteenna hakko qiriccote hange wonoommo gede waaga dancha kaffalleennansa insano hakkuyi gari abbiteenna hakkuyi aana loonsummo. Loonseemmote Cup of Excellence yinanni dirijjite tini togoo qimshaho 3 kiilo abbe yituta ninke hakkuye qixxaawate lowo geya Magano huucci'noommo. Ninke daafurraa keeshshinoommo bunu aana. Isi mitu manni kassarirono tirfireehunni kassarawo tayide tirfire ko'o diro hiraa ikkayina ninke gana jammaarete xaalla haa yinanni hee'noommori tirfi'nummokki keeshshinoommona xa kayi tayixe Magano kaa'lawonke gede ise soodo tsaloote assitawo cherchete hadhawo maaleda maaleda hadhawo ninkeno loosu ha'neemmo. Hakkuyi gedensaanni hakkoye loosonke xiraatete agarre loonsa hee'neennanni konne naamuna uyinita diammannoommo ninkeno. Kayinni albinni woyyaare anfeemmo yineemmotino noonke. Hakkuyi hee'neennanni qansita 110 manni giddora sa'ino yinita Magano galaxxinummoti tenne 110 giddo 40 manna doorrayi shoyillunni uulla hiramawo 110 saihu giddo yinita hakkoye 110 buna shiqishsheni xa basho 3 3 kiilo abbinoyena xa 2 kintaala adhine shiqishshe taaga shiqishshiniti 3 kiilonna kuni 2 kintaala haa'ne heewisiinseenna mitto ikkeenna hakkuyi aana lende qammansa yini yinanni woyte xa ninke wolu manni afe qixxaaweyo tini wididdire noota gobba fiixu noonsawori gobba sokke buna hirtawori affeyo ninke mittoreno dianfoommo. Magano calla kaa'linkene ha'nummo. Kayinni konne buna koye qammassara qaxaro amadde sane qaxaro amadde heedheennanni kuni xisso e'u kawira. Xisso awote buna qammassawoti faranjeete 12 gobba dayino mannaati koye qammasawuna xisso e'uta hiissini qimsha gobbara assini. Umiha 110 malammalli woyte shawa qammansoyi. Tenne gobbara Ameerikaho qammansayi gede assini. 12 gobba xaadiyo manni hakko qammasawo gede. Hakka woyte xa ninke ተስፋ assinummo xa አንደኛ Maganu kaa'lawonke layinkitera kayinni mayinni assinummo ተስፋ adilo diheedhawo. Kowiicho ikkironti woy egenteyori woxe afidheyori jiro afidheyori manna egenteyori qammassaworeno amadde wira dandiitawo. Kayi xa hakko gobba qammansana ayini xaadaahu dino Maganu kaa'lawonkene ተስፋ agarrummo. Hakkuyi gedensaanni shoyilluu giddora e'ino yine kullinke. Baqqa xa shoyilluu giddora e'nummoti sekkine ka'neentinni hakkoye bunanke wonanni shiqinshoommo. Mittu ane buna tarakkawaahu no laakichu Addis Ababa nuguse ate buni 1-3 geeshsha fulaa gero ani qamaashe dikkoommo yii በቃ kawoyte axabbanqe tsalooteno jammarrummo xa jammarrummo Maganu kaa'leennanke መጨረሻ hakkoye wuxeete kullayi woyte umikkiha fuliyo yinella kulleenna Maganolla galaxxinummo ninke. Hanni ati albaanni tenne bunaho ka'e giiramoottoonni lee diro wo'ma buna gede egennoommo hakkuyi kawa gede egennoommottona techo hanni kayinni konne ayyaana korkaata assine ninkeno teyo buna hanafatto gede assineemmona sumuu yaattoranni. Danchaho wona umo kulummo'nente gede aga aguroommo. Aga aguroommohuno layinkita bunanka diageemmo yee giirame baqqa facci asse aguroommo. Ani buna ageemmokkita jaalla'ya baala olluu afeyo. Mannu buna agiro ani shaella ageemmo kaafiteeriyano ikko ko'o. Kayinni xa kuni buni Kalqete deerrinni umikkiha fula Nuguse Gammada yineenna faranje dawwalaakki manni dino, xa'maakkihu dino. በቃ baalu xa afaae gede Maganunna kuni bunu assewoe. Ate sa'e Sidaamu dagano Sidaamu dagano egensiisi. Konnira xa amadoommosi koma agure kaeenti xa ki'ne wosinu ledo Techo. Techo albano xaare ikkikkinni raaya aguroommo daafira xa buna ageemmo. Qaxxale kayinni kuni buninna Maganu kaa'leennaati hakko deerra dangoommohu. Xa bero no affinoyi hige hakko Haylera naggaadde woshshine tenne Shegeri biinfillira eo gamba assinoyi. Aneno kuni buni masseenna jajjabba dureeyye ledo woshshineenna mare anino anewi agarrayire asse dawummo. Qaxxale kayinni Maganu kaa'leennae kaa'leno gashshootinke injo kalaqiro Hawaasi quchumira bunu afameworicho bunurichono ganaa garinni ewelo yinanniha hintsa loose kaentinni Sidaami daga hagiirsiisa, Sidaamu fooliishshiraa, Sidaama lawaarichinni hakkoye loose kaentinni leellishammora Magano huucciraa noommo. Bunano xa aga jammareemmo. Baabba Sintaayyo Amarre tenne qeeleota macciishshi yannara woy macciishshitu yannara lamunku ikkara dandaannona mayi macciishshamisero macciishshammese albillittena loossaa loosira mayi hexxo kalaqisate macciishsha yanna xawiseennanke dangummoro. Ani Maganolla galaxxoomma wolere yoommari dinona. Magano galatu iillosi konne assewonkehu Magano nagalatu iillosi Maganolla yee Maganolla galaxxoomma. Ma yanni aantete Nuguse anni tayixe diranni konne ayyaana ma garinniiti ayirrisatto? Baxxewo garinni albi albaanni sayisatto ayyaaninni baxxewo assaari marichooti yaanno hanni konne ayyaana ayirrisatto? Konne ayyaana baxxewo assaari lamereeti. Umikkihu wona yuummo gede Sidaamu umosi umosi gashshewo dirooti. Baxxewo assawo lowo geya ane mine calla ikkikkinni wo'ma Sidaamu daganna Sidaama baxxawo daga baala alba ayyaanu yannara qurtinanniiti ayirrinseemmohu. Mayira tenne qoqqowinke hajora reyino manna qaanganni qaxxale ayyaanu yanna ka'awo girgir umise koshshiiro killilete ledo xaadewore assinanna hagiirraama dikkinoommo. Xa tayixe diro kayinni Maganu tenne baala sayiseennanke konne umikki ayyaanaati xa qoqqowonke adhinummonku kuni xa alba ayirrinsanni hee'noommo ayyaani umikki ayyaanaati. Konnira kayinni baxxewore assawo. Layinkita kayinni Sidaamu buna wona yuummo gedeentinni kalqete deerrinni umikkiha fushshiyo fuleyo diri kodiro ko ayyaaniraati kodirooti tinino baxxitewota assitawo. Konnira wo'manti Sidaamu daga tayixe ayyaana hagiirrunni albaanni tenne hajora qoqqowinke hajora sa'u manna qaanganni qaxxale Sidaamu giddo qoqqowu hajoraantinni neenna mundee obbaakkita hagiidhinanni hagiirrunni ayirrinseemmo ayyaanaati. Baxxewore assawori lamereeti wona yuummo gedeentinni hakkoye qoqqowinke xeyookkireeti Sidaama alamete egensiisewo kuni buninke. Qaxxale loosawo manni Sidaamunnihu tasfunni loosawo albi gede sammi ille ximbii'le diloosawo. Sidaamu buna calla yite xa hidhitawori lowo manni xa ea jammartewo. Birra balaxxe qabdete gede aa jammartewo xa. Konnira lowo geya Sidaamu manni xa tasfu loosawo kasarahuno dino. Kunino baxxewore assawo ayyaana. Wona xisso rabbashshunketa mimmitu ledo ha'ne ka'neenti mitte bire gede ayirrinseemmokkita xisso hooltuha kawaanni hagiidhinummo kayinni xa qoqqowonke afiratenni yaandummokki xa baqa salaametenni ayirrinsoommo ayyaanaati. Baxxewo assawo indoommi lowo geeshsha assawo konneeti yaate hasire. Daa''ataanonke xaano harunsitinanni heedhinoonniti ayyaanuta addi qixxaawo kalaa Nuguse Gammadiyu mineeti ayirrinsanni hee'noommo. Kayinni wonankunni addi addi bunu ledo amadisiisamino daddalu ledo amadisiisamino dhaggesi hasaambayete hee'noommohuna kalqete deerrinni Sidaamu buni umi deerra amade gobbate deerrinni fuleenna isi hatte yannara umikki deerra amade jeefisiisewona tenne ledo amadisiinse duuchareeti kayinsoommohu. Konne ayyaana tayixe ayyaana koronu xisso ledo amadisiisaminohunni haammatu manni ledo gamba yine ayirrisa dandiinoommo. Kayinnilla techo Nuguse mine baxxewo garinni ayirrinsanni hee'noommohu. Hakkiinni sae mine addi addi sagale ayyaana labbaati qixxaabbayi no, bununo qixxaawayi no. Ki'neno togo ikkitine mine'ne maate'ne ledo ninke ayirrinsayi hee'noommo gede olluunni qarqarunni manna woshshinikkinni maatete ledo gamba yine ayirrisa dandiinanni garaati noohuna. Aantete kayinni wole ayyaana tini xisso ba'uro mitteenni gamba yine ayirrisa dandiinanni, kayinni qoropho assa hasiissate balaxxate yaate. Xa kawi harunsine hanni insa maatensa heeshsho giddoranna hanni hakkuriuu labbinore kayinsanni ledo'ne keeshsho ikkineemmo, ki'neno harunse. Maayyaanni nuguse mitte xa'monni hananfeemmo ki'ne maate'ne ledo amadisiisamina. Hanni maatete ledo amadisiisaminohunni qaaqqimmakkinni maate roduuwakkino ikko minita maate baalanta mitteenni amadde lossootto garaati noohuna. Hakkiino sae roso sette kifilera murootto gari no. Sette kifilera murootto kayinni roduuwakki lossateeti yaannorichi noona, kuni mageeshshi geeshsha addaho yitaati hananfummo. Tini garaholla. Ani sette kifile rosa heere kaeenni anninke 14 leete tenne alamenni baxxita. Xa anenni anera woroo higge rossaari roduuwi'ya noona, xa baalanka kaa'lahonkehu dinona, mitteenni xa roso ha'nummoro mitii'mineemmona yeemmotenni ane roso'ya hakko uurrisummoti wona yeemmo masmarera higummo. Farashshu nooena hakkuyi farashshira buna'ya hidhe koora albaa usudhe abbanni hakkoye characharanni insa rosiisa jammarummo. Insa bashsho burraonna daaye rossaa noona, xa baalunku raayinammonkunni insa Hawaasa rossawo gede sette kifile jammarte Hawaasa rossawo gede entinni ane roduu ane aana ilamahuno ise aana ilamahuno noona hakkuri kawiichira haare abbummo. Koye abbe minu kiri hakka woyte lowo geeshsha qarraho, sinqe sonkayi gari qarraho, silke dinoo yannaati. Ane hakkoye buna'ya hogophe harummoro dodolaa hige Shaashimanne waanna abbe insara sinqe haare abbeemmo. Saante baanke hatte yannara bansano dinoo yannaati. Lowo geeshsha qarraho. Hakkoye baala raayinanni insa rosiisummo. Insa rosiise insa looso amaddawo gede assummo. Meyaa roduuwi'yano nooreno hakkurino rosiisummo, hakkurino gudirawo gede assummo. Hakki assummo gedensaanni tenne ane iseno rosse xa 10 kifile geeshsha rossu. Rossu gedensaanni xa ani loosoho fule kaentinni xa duucha wareemmo daafiraantinni ise qaaqquulle rosose hakko 10te uurrisse kaentinni qaxxalte xa ise woy uminke dirijjitera ikkawore kompiitere oonna hakkuri mine rossaa heedhe qaaqquulle rosiisaanke gede amaalammummo. Ise rosono hakko uurrinseenna ise qaaqquulle rosiissaa ani gobbaadi fule abbeemmo, ise kayi mine qineessitanna xa kuri roduuwi'ya lamu xa layinki digire amadde mangistete looso loossawo. Xaphoomunni 9 ooso roduuwa'ya rosiise dippoloomunni digirete geeshsha layinki digire geeshsha gudisiiseenna mangistete looso loossaano. Anino roso hakki hakko uurrise agurummotentinni xa roso hongummo likkenni anino roso'ya uurrisummo likkenni jawaantetenni looso loosa hasiissaa yee kaenti looso nooe kakkaooshshi lowoho. Afiyo akkawaawinke manni mansi akkawaawira harawo manni afiyona farashshunni kayise ayisuuze hidhe kaentinni ayisuuzatenni hatteenni hogowe techo kayinni Magano galatu iillona kalqete dikkora buna shiqisheemmo deerra iillummo geeshsha hallo'ya qodhe looseemmo. Aqime'ya ane roduuwa calla ikkikki olluu ooso hattee akkawaawetenni loosa tamaaraha baala kaa'leemmo, xissameewano kaa'leemmo. Kuri mannu afeworeeti gannana ikkikkinni xissame hospitaale dayehu xa hattee hakkiidira gidaanno manni baalu silke dawwalae hashsha goxommohu ane silke bakka 2 saate 2 saate mannu dhiwamo mannu reyo dicunfayete hattee saatera dicee'meemmo fule hareemmo. Abbummo gedensaanni iseno kuni gaxarete dayino manna konne ikkiyo maaditawo hakkuyi garinni baala duhe abbummo wosincho baala mine koye maamaraho karrayihu gede mine karre halamme kaa'linanni በቃ lemoo sajjoo manna gashshineemmo yanna no. Fichee Cambalaalla daanno woyte mitto barra tizzi yaannoena lee firaashe meedhinoommo ha'ne dikkote xa mannu baalu dayenna lee firaashe dikkotenni sonkeenna ooserte abbiteenna mine wonshine gare ollaa huucci'neemmo geeshsha baala assinanni manna hakkuyi garinni teoga kaa'linanni hee'noommo. Aqimenke faqqadduwa ninke uminke calla diafi'neemmo afi'nummonna amaalamme unkaani gillesaweno beetekiristaaneno kaa'lineemmo. Danchaho magee oosooti noo'ne Sidaamu? Mite lee ooso ikkiteyoonke. Meyaati meu labbaahu? Meyaati sase labbaahu shoolu no. Hanni kuri qaaqquulli giddo maate qaaqquulli giddo ate gedee ate hoode fule harate ate richo takattala harunsaammo yaate. Noe lame ooso xa mittichu Meseret yinannihu noona hakkoye buna isi looseo eela ani birra calla shiqisheemmo isi loosa mittichu Teedi yinannihu noohu 12 kifile xa saeehuna koye heere baankete fushshinayire kirilaansuwa gundayire biirote dodammayire baala isi dodamawo kowiicho heere ku'u kayinni sayitete heerawo ani mereeroho saantuwa hasiissuro mayi hasiissuro woro hareemmo xaano mitticho ani lossireemmo rodoo'ya qaaqqino Hawaasi yuniversitera noohuna Teedinna isi koye noore baala shaffante loosawo ane ane hasi ane laware baala biirote looso hajo tidhinayiwa fiqaade addansayiwa baanketenni birra fushshinayiwa eessinayiwa baala ane shaffante loosawo konni ka'a ani looseemmo looso aninni alee loossawore Maganoho galatu iillona ku'u sayitete fulikkinni sasenka agana hakko firaashesi adhe hakko gale hakko giddoonni difulawo sagale umosentinni hakko booshe sherkirete yanni hakko loose konne wuxeeta abbeyo ku'uri kayinni hakkuyi garinni isi hakko heeri insa kowiichinni heedhe wole loosono tecemmare loonseemmohu noona koye hamoos xexer yinannite bookate yinannitano loonseemmona kowii hakkira afantuniro harate burra harate oromiya harate insa Addis Ababano insa haadhe hadhawo xa hakkuri baqa haadhe hadhe ane shaffante loossawo xa Maganoho galatu iillona ane ofolleenna umose insa ane looseemmo looso baala affeyo loosa dandiitawo. Marro xaano wo'manta Sidaamu daganna Tophiyu daga hawalle 2013 maarote diro diru soorro ayyaani ayirrinsayi barra keerunni iillishi'ne yaateeti banxeemmo. Techoo gede techoo barra ninkeno keeshsho assinanni hee'noommohu Kalaa Nuguse Gammadihu mineeti yaate. Kalaa Nuguse Sidaamu daga giddo Sidaamu daganna buna bande la''a didandiinanni. Konne buna Sidaamu daga riqiwe kalqete deerri heewisamatenni Sidaamu dagahu bunu umi deerra amada gede sharro asse yaate. Ninkeno techo isi ledo keeshsha assa banxoommohu isiwiinni wole konni kawa bobbakkanno addi addi dureeyyeno ikko wolootu mannooti ma rosicho adha hasiissawo, woroonni noo manni maa adha hasiissawo, heeshshona dagoomitte heeshshosi maa labbawo, maatete heeshsho maa labbawo yaanno ledooti keeshsho assinanni hee'noommohu. Xaano keeshsho'ne Sidaamu Miidiyi Neetworke ledo assidhe ayyaana ayirrissinanni woyte kayinni koroonu xissonni umo'ne gargadhitinanni fanfe'ne agadhitine ikka hasiissanno. Bashshoo gari iibbiyo garino dagoomu ledo woshshamme mitteenni ayirrisa hoongummoro qae qaenkera hee'ne ayirrinseemmo ayyaana ikkasi addi assita ayyaana konne. Layinkita konne ayyaana addi assannohu Sidaamu daga qoqqowo ikkitunkunni umi diru soorro ayyaana Itophiyu deerri ayirrinsannihu kuni baxxeewo hasaawi. Korkaatuno Sidaamu dagara kuni Itophiyu deerri ayirrinsannihu diru soorro ayyaani haaroricho haare dayinoho yaate. Konne kayinni Sidaamu dagara haaroricho haare dayino ayyaananna diru soorro tenne magarinni albillitte Sidaamu qoqqowo heewisamaancho xa hee'noommo handaari lawishshaho bunu handaarino ikkara dandawo, dureeyye bobbaanse addi addi loosi Sidaamu qoqqowo heewisamaancho deerri maa assa hasiissanno yaanno aana illachishshine heda hasiissanno sokkate ikkarono afidhinanni yineeti halchineemmohu. Seefa aantete kayinni noorichi xaphoomanni Nuguse wayi geeshshi qaaricho shiqinshe hurbaatu yannano iillite hadhayi noohura maa assa hasiissanno yaannoha hasaambeemmoha ikkahuna hanni nooricho isiwa qolte ati aantete shiqinshe. Garaho ninkeno xa ayyaanu yanna ikkasenni ayyaana ayyaana lawinoricho sagaleno babbaxxinoricho yannanke ninkeno mitteenni sayisa hasiissanke daafira xa'mote calla dikeeshshiinsheemmona hanni ati hanni aantete kunni daanno dirira haaru 2013 maarote dirira albillicho umikki deerrinni maricho loosate mixiroottoronna aantete hanni hala'ladunni loosate mixote gede amaxxoottoricho. Aantete loosate mixiroommori albinte gede xa sa'nummo tayixente gedeenti silancho buna loose hakkoye deerra'ya agurummokkinni umikkiha fule akkaaweteno buna shiqishi kaa'laanorano baatooshshe baatanni insano jawaachishanni danchu waagi hidhe akkaaweteno dancha looso asse qaxxale kaeentinni Ane su'menni ane widoo hige hakko ane buninna jaali'yahu layinkihanna sayikkiha fulihu widoo higeentinni Sidaamu manni buni baalunku danchu waagira hiramawo gede dikko assawo gedeentinni gobbano manni anewa dawwoltawore ane ledo xaaddawori ledo noontinni injo kalanqeemmo Maganu ledo yeemmoti nooe. Maganu ane kaa'li Magani baalanka Sidaamu daga buna loosidhe galtiwore buna daddaltewore daddaltawore afidhurooti loosidhawore afidhaahu daddaltawore kasarturo loosse galaahu mannino kasarewo gedeenti daddalewo afirirooti loosirahuno dancha waaga afirahu hakkuyi garinni halcho'ya gallatsanni konne diro kayi hallo'ya qodhe loosummoro lame sase bayicho loosate xa qixxaawo baala gude daallasa ga'nanni noommo. Lame sayiteranna lame bayicho hakkiicho loosate qixxaawo'ya baala gude albinni aqime'yano lede kaeentira yoommo. Hakkoye Maganu kaa'leenna keere hakkoye buna loonseenna tayixe gede Maganuno kaa'liero qaxxale wonoommo gede Sidaamahu qaru quchuminkera Hawaasi katamiraantinni illete leelleworicho kuni eweliho yinayiricho Sidaamu manni fooliishshirawore jawa hintsa Sidaamimma gallatsaha loosateeti halcho'ya. Hakkoye loose kaeentinni Sidaamu manni fooliishshireenna bununnino afameyoha indomi bunu sadano ganaworichonni wore kaeentinni hakkiicho hakkoye loosateeti hedo'ya. Qarrameyo mannano kaa'lateeti. Ane ledo nagga loosidhe galtewori miteori heedhurono nooya irko assanni mitteenni baalunku afi'neemmo gede ollaahono buna shiqishawori loosidhe galteworirano qarranture xaaga kaa'la noommo. Lowo birraati marre kaa'lo assinoommohu xissamehura maasihura 900 kumi aleenniiti xa konne hawado mitii'miyo mannira liqoono uune kaa'line ka'neentinni raa assine hee'noommohu. Hakkuyi garinni xaano assate badhera dingeemmo. Yaanni bunu dayino gona buna hayikkinseemmona hasaawanke sunfeemmonanni konne buna ange ka'neenna mitteenni hasaawanke hanafisiinsummorate kayinni leyo diri gedensaanni ninke techo Sidaamu Miidiyu Neetiworkenni konne buna hanafatto gedeeti assinoommo. Korkaatuno kalqete deerrinni Sidaamu buni macca ikke leellawo gede fulootto qeechi hala'ladoho. Konni daafira buna konne agura dinohe aga nohe yineeti ninkeno hananfoommona konne buna ange ka'neemmo. Maahoyye danchate yee wona yuummo gede buna umo koma amadeeti aguroommohu. Kayinni xa Maganu kaa'leenna bununo umiha fuli xa tidhammoommo. Xa kayi ki'neno bunu ledo nooheri maati yitineenna wona ageemmokkitano kuloommona xa kayinni techo konni ayyaanira xa lee direnna mitore agure keeshshoommo buna xa ageemmo maahoyye agummo teyo araaramummo. Wona ge buna agattokkita agittokki keeshshoottota kuloottonkena mitto widoonni konni buni xa qeelte ka'e xa buna bunu isi sababenniiti aggayi nootto woy isi kaima assiteetina hiittooti araarantini yaannoha? Danchahona wona yuummo gede xa buna hige agurummonku xa lee diro'yaati. Lewu diri giddo kune xa teyooti agummohuna xa bunu ledo xaa jammareentinni araaramoommo. Hanni qaanisi alba bire qamasitto warina xa no baxxeworichi marichi no? Hanni albi buninna xaa lewu diri albaa noohunna xaa buni hiittooti baxxeworichi? Hanni qamasa. Baxxewori mayi no albaanni mannu buna shiima xeese lowoha waa batisira yaanno. Xa kayinni yannate gedeenti mannu du'ma buna baranda baalaho buna angannaati. Ani aga agurummo kawa xa Daaye quchumirano ikko wolewa Hawaasirano bashsho kuni jawanu buna yinayihu doogote ganfayihu dino. Ani ageemmo waro bashsho kaafteerahonna minella angayi jajjabba hoteleralla heerawo bunu. Xa kayi doogo baala buna ikkiteyo xa jawanu buna kolishsho buna yineenna baalu doogote agawo. Xa kayinni laummo woyitentinni albaanni buna ageemmaro umo damuunsaae hakkii buna agurummota xa damuume hatteeno aguriyoe. Xa kayinni konni ka'ano yawu teyo jammareenti xa buna agoommo araaramoommo leellishe. Bunanna aneno araarseyo yawu duuchuri araarameyonke dirootina anino xa araarame agummo. Jeefote sayiseemmo sokka wo'manta Itophiyu dagara hakkiinni sae Sidaamu dagara kuni ayyaani keerunniha danchummanniha afoo arrawo xaadaaha gashshootu ledo sumo assankeha Sidaama mitto assaha mittimmate sharronni konne ilaala xiimbe diinge sa'ne qoqqowonke adhinoommo diro ikkatenni ayyaanu kuni Sidaamu bireenni roore afoo arrawo xaade mitto Sidaama ikke albaano qoqqowi ledo heewisamaancho ikkaranna tamaarahura timirtenke mini cufameennaati oosonke mine noohu kayi xa jammarra yinanni hee'noonni samoone jammarra hee'noonni tamaarahu dancha guma abbaaha dadda'laahuno dancha guma abbe kaeenti konne 2012 maaro diro xaadiri Sidaamu giddo xaano lede xaadaankeha ikkaha baatto loosire galeyo mannino dancha guma adhaaha ayyire baala magano agareenna dancha guma adhaaha Sidaama afoo arrawo xaadaaha dancha ayyaana ikkanke gede tenne sokka sayisanni Sidaamu albano mittoho xaano mittoho mittimmatenni kayinni Sidaamu mitto ikke heeriroontinni qaxxale Sidaamu ayewa iilla dandaao katamanke konne qara quchumanke Hawaasa duwaye assineemmo duwaye gede assineemmo yine ka'neentinni halchonkeeti. Tayboorinna Lamuru ilaalira Sheger Inxooxxote loonsi gede paarke loonseenna qaxxaltawo yannara la'ne qaaqquullinkenna manninke baalu mare gangalata ikkara halchanni baalunku Sidaamu manni Itophiyu manni hawalle keere iillishiyo'ne kuni ayyaani keerunniha baxillunniha hagiirrunniha mittimmanniha ikkonke yaanni ki'neno techo ninke mine daggine ninke ledo ayyaana sayissinoha Maganu keerunni togoo ayyaana keeru iillisheenanke mittimmate sayinseemmo halcho'yaati. Galaxxeemmo. Maho baabba sinto atino xaphooma Sidaamu daganna wo'manta Itophiyu daga hawalle iillishi'ne yite ayyaana gede tayixe anfinte gede konni gari mine minenkeeti ayirrinsayi hee'noonnihuna togo ayirrisa ayirritaatano ikkituro hanni tenne ledo amadisiisse nooricho daga baala hawalle iillishi'ne yaannoha yite xaphoomu sokka ikkatino jeefo yite. Maahoyye Magano galatu iillosina hawalle Maganu keere ayyaanu diro iillishonke Itophiyu daga baala Sidaamu daga baala hawalle Maganu keeru iillishonke gobba noohano Itophiyaho noohano hawalle Maganu keere iillishonke yineemmo. Ayirradu daa"ataanonke mine minensa heedhe towaattanni noonte gede seefa kalaa Nugusenna minaamasi ledo baaba Sintaayyo ledo keeshshooti assinoommohu. Tayixee ayyaana ayyaanu hiittooti hiitto laitto mitto widoonni bunano bunanna Nuguseno araarsino. Leyo diri giddo giwame keeshshiwa lamenka bunano Nuguseno araarsino. Araarsine mitto widoonni Sidaamu Araaru daga dirooti yaate kuni aantete no faayya yanna sayinsoommo. Xa sagalete no hurbaatu yanna iillitino daafira E'ne inte hingeemmo yannara kayinni Nuguse maatensa giddo oosichonsanna hattono jaallansa insa daafirano ikko heedhayi daggewo doogonni afidhewo rosicho laeehunni hasaawaati assineemmohu. Daa"ataanonkeno mine minensa heedhe ayyaana ikkasi deerri maatensa ledono ayirrinsayiha ikkiro bashshoo gede dagoomu ledono gamba yine ayirrisa hoongiro mine minensa haammata qixxaawo qixxeessidheeti ayirrissayi noona baalunku hurbaatesi hurbaaxxayi heere ninke ledono keeshsho assaa gede ayyaana ayyaana su'niitawo koyinyuwano ninkeno koyinsayi keeshsho assineemmowaati ikkahu hurbaatinke koyinsoyihu widira hinge ha'neemmo. Kayinni daa"ataanonke tenne yannara busha yanna ikkitino daafira koronu xisso qoropha habbaakki gede sokka sayisa hasi'neemmo ninke. Hattoontilla xa hurbaatinkewa hinge la'neemmo gede koyinsoyihu. Ayirradu daa"ataanonke wona eote aana fajjishiishi'ne yaano ninkeno hurbaaxxinammora ka'noommo ki'neno hurbaaxxe yineeti barri hurbaati yanna iilliteenna ka'noommo. Hurbaatu lowo geeshsha coommaho intoommo dumboommo ayyaana ayyaana su'niissine fulloommo yaate. Xa kayinni roduuwisinna hattono oosichisi mereerinni oososi mereerinni bayiru beettisi ledooti keeshsho assineemmohu, hattono jaallasino rodiisino insano isiwiinni kalaa Nugusewiinni mayi rosicho afidhino, hakkiino saeenna insano ayyaana noonsa macciishshamme xawishsha assita woy xawissawo gedeeti yanna keeshsho assineemmo. Xaano heedhinoyi heedhinenna marro hawalle leellishi'ne dancha ayyaana sayissinayi heedhinoyita hexxo assineemmo. Ayyaana ayirrissinayi yannara hurbaaxxitinanni yannara koroonu vayiresenni umo'ne qorophitinanni ikka hasiissawooti yineemmohu. Seefa hurbaatu hiittooti? Faayya, dancha. Faayya, dancha. Balaxote bayiru beettisiwa hinge ha'ne nooricho annisiwiinni afi'rinori maati? Kaajjilleno ikko jawaatano ikko hexxote loosano ikko isiwi adhino rosichi maati yaannoha, isino irko mayi gari assawo annisira yaannoha isi ledo keeshsho assine kanballi yine jaallasiwa hattono rodiisiwa ledo nooricho hasaambeemmohaati ikka. Gara maa'nu bayiru beetti yaa annaho maa'nu rodooti yinanni Sidaamu yaatto noona, hanni hattee garinni isi ledo hiittoo yanna sayise annisinni maricho rosicho adhinori taata isino su'masi egensiiseennanke anfummoro. Dancha, umokki egensiissenke annikkiwiinni afi'rootto rosicho, isira assatto kaa'lo lainohunni isi afi'rino gummaammanni mageeshshi hagiirri macciishshama yaannohano hanni konne mitte amadisiise daa''ataano nonkera. Su'ma'ya Meseret Nuguse yaamameemmo. Koye loosu aana anni'yawiinni afi'roommo coye mitteenni mimmito amandeentinni woleho kaa'lammanni, qarrammoha kaa'linanni, mimmitonke amandeentinni looso xanakkarre loonseemmo gede xinikkaaretenni mimmito loonsayi gara hakkiichooti anni'ya hattooreeti afi'roommohu. Xaano koye loosu yannara e'nummo woyte mimmito kaa'linanni, isi saante fuleenta saa woyte ninke loosunniwa, isi loosuwa daanno woyte ninke mittee rahinanni mimmitonke amandeeti loonsayi dangoommo. Togoonniiti loonsoommo. Hanni ama'neno annikkiwiino adhootto rosichi hanni kaajjado goonneeti yite hedattorichi marichooti hanni tenne ledo? Anni'yanna ama'yawiinni adhoommohu looso loonsayi gede wolu gede ofollinummokkinni fulleentinni mittee baalunku mimmito amandeentinni loonsayi garaati. Dancha, kalaa Nuguse, tenne Cup of Excellence yinanni woraqe leda yannara ma macciishshami? Atino yaw wona loossayi ledosi sharramootto fuloottonko. Magano galatu illosina በጣም jawa geeshshaati tashshi yiinoehu, anera calla ikkikkinni beesawete baalunkura mittee baalunke hagiidhinoommo, agarrammokkire ikkenke Maganu kaa'leenna jawa jawa geeshsha hagiidhinoommo. Eshi, hanni mayi balaxxe su'makki kultenke hanni kalaa Nuguse hiittooho isi noositi laoottorichi, xaa geeshsha isi ledo noohe xaadooshshinni laoottorichinni magee atera isi hiittoo manchooti yaatto hanni? Danchate, su'ma'ya Abarra Gammadanee, yaw Nugusera maa'ne rodooti. Nuguse yaa shaqqadoho, taattaaraho, loose daafuraakkiho, amaalaaho, idimesi weello cimeessaho. Ninke yaw anninke shiimu ninke shiimmadu hee'neennaati tenne alame fooliishshire reyihuna, ninkera anninke gede ikke beesawe isi woroo noota ooso baala tamaarsiise baalunku umisi looso afire umosi dandaanno gede isi alba rosaano rosicho rise ninkera ee annunni roore annano hexxineemmo, anna la'nayi roore ninke rosiise rosiise calla ikkikkinni mine amandeemmo geeshshano, mine amande ደግሞ umonke dandiineemmo geeshsha mine mine irsha loosiise daggafenke teyo konne darajira iillineemmo geeshsha annankeno amankeno la'neemmokki gede isino annano amano ikke teyo iillino deerrira lowo qeecha fuleyo. Rodoonkeeti yaa ikkikki bayira annankeeti, bayira rodoonkeeti yaa ikkikki annankeeti yaate hasireemmo. Iso calla ikkikkinni mito ragaan la'neemmo woyte rodoonkeeti, rodoo calla ikkikki ጓደኛዬ yaate. Mitteenni mittee fulleemmo, mittee hasaambeemmo, mitteenni qarranke baala hasaambe tidhineemmo. Nuguse anera baxxeyo rodoo calla ikkikkinni anna'yaati yitaati nooe. Iso calla dikkeyo, Nuguse idimesi weello assawaaho, jajjabbu jajjabbuwa marriro jawaho, oosowa marriro oosote, hoogeehuwa marriro insa gede ikke kaa'le sa'aaho, uweeho afe disa'aaho, shiimu reyo jawu reyo ayeewano wi'lateno ji'lateno Isi illaakki widino iso calla dikkiyo hatte ilamme lophinummo burru baattora waaga kaffaleeho limaatete umosi sayise ee dagate limaatera ikko dagate horora aqimesi aleen umisira taaggalahonni roore dagate limaate daggara wayi daara caabbichu daara hospitaal maati xeena xaawu daara haayiskuule daggara wole ragaanni la'nanni woyte magano waajjaho loonsenna loonse calla soorramma gedeeti amaalaahu isa calla dikkiyo irsha nigidete doogo calla dikkiyo irshu ragaannino kullayisiri dinoho akkawaawete modelete weese kaasira ikko gide loosirate hakki sa'uta saada ceate no hakkiicho noo manninni woyyaaweho heeshsho heeraaho no woleno loosire galawo gede manna amaalaho yaate. Wole konni bunu ledo amadisiinse yaw anjesi jammare buna loosa keeshshiyo bogge qodheyokki yanna jammare teo ko daraji iilli geeshsha yaw buna loosaati keeshshiyohu hatte likkeno ninke ledo amaalamanni bunu kwaalite agarate ledo daanke shiqishate buna leinoha xinqate ledo xinqine amandeentinni magaazinete worre dikkote shiqishate ledo assinayiricho ninkeno muyaawi digaafeno assinanna amaallannaati ko darajira iilleehuna tini kayinni baxxeyo garinni tayxe Itophiyaho togoo kaayyo daggeenna Cafe of Excellence wudidirera shiqeentinni umo 150 ei tenne 40 ei hakkii sae faayinaalete wudidirera umiha fuleyo yinanni woyte ninke ammanate no aliidiha ikkeyonke yaate. ምክንያቱም albasi albaanni lowo manni buna loosiyo babbaxxeyo ባለሙያ ነው giddo qaxare loosiyona በእርግጥ isihu konni deerrinni ልክ umihunni shoolki ontihu geeshsha fulaata ninkeno agarroommo ነገር ግን umiha fulawo yinaati እምነት ነው dinonke. ስለዚህ umiha fuleyo yinanni woyte ninke lowo geeshshaati beetisabete gari no lowo geeshsha hagiidhinoommo burru woradi gari no burru woradi haaro worada ikkasi ledo togoo chance xaaddu afiranke ledo lowo geeshshaati hagiidhinoommohu. Sidaamuno sidaamu garinni tenne kaayyo afirate sidaamaho umite lowo geeshshaati hagiidhinoommo gobbate deerrinni Itophiyahono በዓለም ደረጃ kuni buni rikkeerdi sebroon umiha fulehu mitte kiilo 14 kume hirate በዓለም ደረጃ ታይቶ የማይታወቅ ውጤት ነው። ስለዚህ konni lowo geeshsha ninkeno hagiirraammaho ki'neno hawalle tenne kaayyo sidaamu daga hawalle hagiidhinummo ninkeno beetisabete gede lowo geeshsha tashshi yinonke sidaamahono burru woradirano hatto Itophiyahono hawalle konne wuxeet afi'ne sidaamu su'mino gotti yeenna qoqqowono afi'ne tenne kaayyono mittee afiranke ledo lowo geeshsha tashshi yinonke hawalle hagiidhinoommo dancha ba'ale ikko'ne galaxxeemmo. Aantete atino hanni umokki egensiinsekke ayeeti yaanno ateneeti egensiinsekke nuguse dagoomitte heeshshora hiittoo heeshsho heerawo lawishshaho dagoomittete qooxeessuyi kayise sidaamu daga mereero no lawishsha akkarichi mayi noosite hedatto nuguseraanno hanni tenne ledo amadisiisse. Umihunni su'ma'ya Fikire Ayyelehu yinaye tenne pirogiraame qixxeessatenni kawii geya daggine qixxeessitinohura SMN lowo geya galaxxa hasireemmo. Itophiyu daga wo'mantano sidaamu dagano hawalle haaru diri soorrote ayyaanira iillishi'ne yaa baxeemmo. Hakkiinni hanafentinni nugusere mito mitore kayisa hasireemmona nuguseno tenne kaayyo afirakkira hawalle tashshi yihe yaa baxeemmo. Looseyo manni afirawo bikkaati magano waajjawo mannino afirawo bikkaati afirinohu wona roduuwi'ya kayisseyo insa kayissu gede ege nuguse baxxeworicho asseenna dikkeyo bunno fuleyo baatto hattee mitte baattontillana kaajje loosa mitte hajooti xiraatete aana kaajje looseyo tenne masakkarreemmote baalunkunni hakkiichinni saeenna maganu kayinni bayira kaa'leyosi daafooti konne deerra Itophiyahono umi yannaraati Cup of Excellence tawodaadarinohu gobbate deerrinni tawodaaddari dironni Itophiyaho su'mino gotti yaanno gede alamete rikkerde hiiqqatenniiti bunisi andeኛ fulinohu. Wona insa hala'lishshe kayissehura ise leda dihasireemmona. Dagoomittete widoonni Nuguse tunsono diwaajjawo, arrishshono xeenano diwaajjawo, dagate ikkawo coyira lowo geya haramanni no, lowo geya daafurawo. Isi heereennanni isi daafurawo heereenna la'awo daafurawo bikkaati isi tanqasaaqasannohu. Hakkiinni saenna wi'late ji'late hudireyoha mararate loosire assirannohura kaa'lamate iso miteekke aggaanna nootto yaa hoongeha ikkiha ikkiro umi kiirora worrayi yitawo bikkinniiti ninke qooxeessira xa kawaxa Bansinna Bansi qooxeessi akkawaawera Burrao woradi akkawaawera በተለይ xa Nuguse su'misi ledo Nuguse Ekku yinanni woyte annisi su'mi Gammadaatina Gammadinni roore Nuguse Burruhu yineenna Burru anna ikkeyo gede assine kullayi isira. Isi qoleentinni Burraho anna ikkeyo gede Burra yinanni woyte Nuguseo Nuguseha yineentinniiti kullannihu. Hakkoye Bansi woradi hunda noohu warinni jammareentinni qawalete ammeraarinnatinni jammare lenti worada ikka geya kaffaleyo waagino qallaale dikkeyo hatte akkawaawe lossate limaatete babbaxxeyo coyira. Dagano hakko bikkinni ayirrisaasi daga hatteeno galata hasiissawo macciishshitaasi daafurawo daafira daafurentinni mittoricho hattee gobbara ikkannore limaatete dodamawo daafira dagano macciishshitaasi isino daga macciishshanno daafurummo diyaanno hashshi ediyawo barri ediyawo konni garinni raayawo. Hakkii saenna isi umisi buusaho yaa chaalleemmo. Ninkera qooxeessaho Oromo no, Oromonna Sidaama xaadisawo. Isi Oromoteno gabbaarete, Oromote woradi widoono gabbaarete, kawa isi noo widoono gabbaaretena lamenkanni mitteenni xaadisawo, buusa ikkeenti xaadisawo. Hakkaanni noo qinnisi hakko bikkaati, hakkaanni noo maaberaawe heeshshosino hattoote. Xa kayi kawiira dayentinni konne daraja daanno woyte ninke hagiidhinoommo lowo geya, dagano hagiidhiteyo, ki'neno hagiidhitineeti kawiira daggineentinni tenne pirogiraame qixxeessitinoonnihuna konni ka'irano tenne akkawaawera woluno isi gede tette bunu zarfera tasamarra'eyo manni xankaarra looso bizaatete aana agureentinni xiraatete aana kaajjishe loose Sidaama woshshiishe gobba Itophiya woshshiishe alamete aana su'mu gotti yaanno gede isi gede assawo gede sokka sayisa hasireemmo hakko wolu mannirano. Hakkiichinni saeehunni kayinni isino tenne xa daggino kaayyonni tazanaaggae badhe hige goshooshame gatikkiinni konninni roore taaga 91 ምናምን fulteyo fuleeti qeeleyohuna alamete deerrinnina hattee gotti asse xibbe martawo bikka loosawo gedeeti xa ninke isira sokkano sayisa hasi'neemmohu isono hakkoye garinni loosa yineentinniiti agarreemmohu. Tenne ledo loosira mannanna beetesebesi kaa'late ledo loosira manna kaa'late hatteera xa'mono kayisa dihasiissawo. Lowo geya beqa hatteera 100% yinanni bikkinni tasaataafete woleho ikkawo. Jeefote hanni hakkaanni hawalle leellishi'ne sokka daa''ataanonkera seenna sokka sayisseenna jeefote tireen. Maahoyye kuni Sidaamuhu diru soorro ayyaani Fichee Cambalaallatena kuni kayi Itophiyunniha diru soorro ayyaana ikkeyo daafira Sidaamu daga Itophiyu daga ikkiteyo daafira Sidaamu dagano Itophiyu dagano hawalle haaruu diru ayyaani soorro 2013 keere iillishi'ne yaa baxeemmo galaxxeemmo. Anno hawalle konne haaruu dirira Sidaamu baxxeyoonni qoqqowo afire hagiidhe dirira hawalle baalanka ki'neno pirogiraame loositinara dagginire Sidaamu dagano Itophiyu dagano hawalle konni haaruu diri soorrora baalanka keere iillishinke hawalle keere iillitine. Itophiyu daga baalantano Sidaamu dagano ki'neno SMN miidiyu qixxeessaano hawalle baalanka keerunni iillishinke. Assitinoonke koyinyira Sidaamu Miidiyu Neetworke su'minninna Sidaamu Miidiyu Neetworke daa''ataano su'mi wodanni galanteemmo. Kuni aane noo diri haaru diri xaanni roore jawaatte loosse woyyiteyo lopho woyyiteyo guma abbattoha ikkara ninkeno Sidaamu Miidiyu Neetworke Su'mi halchinanni wolootuno atewi rosicho afidhe kaajjitaata hexxo assineemmo. Assitinoenke koyinyira lowo geya galanteemmo. Dirunni diro Dirunni iillishonke. diro iillishonke. Dancha ayyaana ikko'neeti yaate banxeemmo. Maayye dafitaye Maayye dafi. Maayye lowo geya galaxxineemmo'ne, lowo geeshsha assineente ayirrinseemmo'ne. Maganu keere iillisheennanke togoo ayyaanira xaano togoo guma ninke abbineenna mitteenni ayyaana mitte hagiirru ayirrinseemmo gede Maganu keere iillishonke. Keerunni dancha ayyaana ikko'ne, galaxxineemmo'ne, keeru doogo ikkito'ne. Xa techo barra sayinsommoti kalaa Nuguse mine dancha yanna sayinsoommo ayyaana konne haaroo diro wona yinummonte gede umo koronu xisso ledo amadisiisaminohunni mannu mine minesi calla maatesi ledo sayisawo gedeeti yinehu. Konni ledo amadisiinse ninkeno kayinni hanni mannu magari sayisayi no yitaata towaanyo assine kalaa Nuguse mine marrummo woyte insano kayinni maatensa ledo calla sayissannaati xaandoommohu. Ayyaana kayinni ninkeno insa ledo danchu garinni sayinsoommo. Garaho danchu gari sayinsoommo. Hakkiinnino saeenna kalaa Nuguse sayisayi dayi doogo giddo kaajjille jawaante loosa hexxo mudhinikki jawaata yaannoha hattono mittu manchi umisinni sae daga egensiisate geeshsha sharrama dandaannotaati isiwi daa''ataanonke rosicho ikkara afi'noommo yine ninkeno hexxo assineemmo. Albillitteno togooti haammata dagoomu bissayi fulteyo daddalaano woyi investerootu heedhaanke yineeti hexxo assineemmo. Ayyaana ayyaana tawo su'niitawo qixxaawubba xa konni aante istuudiyoote daa''ataanonkewa higge shiqqaahaati ikkaahu. Nuguse kalaa Nuguse Gammadihu mine assinummo keeshsho kayinni ninke kowiicho jeefinse daa''ataanonke kuni 2013 maarote dirihu haaru ayyaani danchummaha keeruyha hagiirruyha lophoha Sidaamuha baxxeyo qoqqowo ikka heewisamaancho qoqqowona qaddo qoqqowo ikka assineemmoha ikkonkene baalanka dancha ayyaana ikkansa gede halchine qixxaawonke kowiicho jeefinseemmo. Maayye daa''ataanonke ninke ledono dancha yanna sayissino yineeti hendeemmohu. Ayyaanu kuni ki'nerano dancha keerunniha baxillunniha lophonniha aantete kayinni koronu xisso ba'eenna mitteenni mittimmate ayirrinseemmoha ikkonke yine kawaanni qixxaawonke jeefinseemmo. Keeru baraaru.